Good morning and welcome back to my channel. Tini ang norokno kaisa guest bai malai rwnai. Hello. Hi. Hello everyone. Hello. So, okay. Dara, puila bahai tong? Kaham no tongjago, norokni hamari bai rangchak. Hingkai je o blanket nini dosra hit no hinsinai choreographer. Hingke nwng amoni bagwi puila khna khe no nini dimago bahai bahai khe mane direction khaina hinwi uansuk. Okay. Puila to hambai chini Rajesh Murasing brother no ano gan no choreograph khainani chance rwmani bagwi. Hingkai chini actor actress rokno bo belai belai khe hambai je borok ani kok khnawi nai ano samung khainani bagwi sujuk rwkha. Hingkai chini rangchakni mwnai tino bo hambai. Oh, thank you. Vlog o ano kok sanani sep rwmani bagwi. Nono se belai kheno hambai. Haya rangchak. Hingkai chwng gan to, ang gan to mankha, gan manani pore khub funny, mwnwi kothok tei interesting song jakheno. Obo norokni bai kaisa surprise. Obo norok nuk mangnai daktino Hangrai rokni swkang. Kasi swkang. Hangrai rokni swkang. Hangrai ni gan. Hangrai ni gan special. Gan special. Hangrai ni bagwi special khailaimani. Obo norok daktino nuk mannai. Hingke chwng belai kheno kosto bo khailai tonglaio. Hingke swabik kaisa jekunu manwi khainani naithok wngna thangtini hingke to kosto ma khainaino. Abo chwng khai tonglaijao. Hingke all team rokno belai kheno hambai ma rwo, tang hingke video naithokna naithokya. Abo ani saichung ni ya, abo joto all team work ni samung. Hingke yes, blanket song khub unique. Norok o jaga nuk manai unique concept, unique step. Hingke like tulung tulung, like unique style. Tulung tulung. So, abhi tulung tulung ke bare mein khayal aaya. So, nwng ama gai kok thaisa kwchadi. Tulung tulung ni bagwi. Tulung tulung ni bagwi hingke to puila no hambai ang khulumwi nai hambai sana muchungo chini especially viewers rokno, borok se chwngno borokni hamjakma manwi se chwng o jaga tabuk obo success wngwi mano. Hingke hambai to paiphlaiya, tei sabno hambai rwnai chini all Tulung Tulung team, tai chini director Onima Debbarma Jamatia, tai chini singer bai Parmita, tai chini actor actress Mwnai Pinaki, tai Daroki Murasing, tai all team rokno, background phano wngkha, tei je supporter no phano wngkha, borokno belai kheno hambai ma janogo. Hingke amtwi kheno chwng kaham kwrwng khai nokni hamari man tongnai wngthung, tai bwskango teibo kaham kaham video nokni bagwi twi phainani wngthung. So, hambai. Thank you. Dara, dara, one more request. Yes, yes, bolo. One line for Tulung Tulung song. Tulung Tulung, okay. Okay. Mind blowing expression. Thank you, thank you. O, sokpaikha Gandara, ang norokno phunuknai. Jotono hangraini samung tanglai tongo. Iko mo hwnkhe basui sini dara cameraman ni wife. Thank you basui, belai kheno tei hinsinai warm welcome khaima bagwi. Belai kheno tongthokjak sukha nong para o phaiwi. Hwnkhe basui, nwng tamo uansuk o project ni twi bahai wngnai? Ko naithoga no hino uansugo. Khana saimannai ta. Busukni jora agongnai. Hambai basui nono. Hwnkhe tabo ang norokno phunuknai, samung tangnai rok bisa kok thaisa thaini salai bono. Hello dara. Dara, nwng hangraini haikhe wai bwswk samung tangkha? Kwbangma tango chwng. Ani, according to you, this time Hangrai bahai khe, bahai wngnai hinwi nwng ma tong? Kaham wngnai khaka bwla. Kaham wngnai. Dadu, omo khe tam khalaina banda? Omo khe bera. Bera rwnai? Ta khe, ta khe papa ni oro thangnai. Hi, dadu. Bahai. Kaham da tong? Hwnkhe dadu, tini nwng omo samung tangwi bahai ma tongkhala, belai kheno lengjakha na? Hingke dadu nwng mai de chakha diphorni? Sabung chaya? Hingke dadu nwng tam hinsinai bisi brum brum hangrai manwi thango hingke nwng taklai bosorni bagwi hangraini bagwi tam sana kok kwchana muchung hangraini bagwi? Hingke nwng belai kheno tongthokjak ta na dadu? Omo khe hangraini bagwi gari nok swnamjak tongo. O jaga o chini nayok bai, hero bai heroine rok ore kaisa scene tongo. Abo khailainai. Hingke amorok hingke dara song bo khe guide rwi tongo. Nok tangnai rokno bai bai khe khainai hinwi sawi tongo. Hello dara. Lamsogo nono ani channel o. Nono sei. Nwng bahai ma tong, mane nwng suggest khaimani nok rok borok, mane nini samani mote da tang mannai. Borok to kwrwng. Dara, कल के शूटिंग के लिए आपका क्या ख्याल है? Chini preparation to doi pai rwnani. Yang kisa naha de, nahar sadi kisa. Khaklai kaham wngnai hino. गौर से देखो, norok bono baksa sininai, bo Surang film o character tam khlai dara na? Surang film o character khaimani? Hero tongmani. Lead hero, iko, iko hero, ang si siya, oro phai sini bono. Naibaidi, Surang film ni. Do kisa mwkhang kaham khe phunuk to dara nini. Nahari aphuru bai tabuk ni same da tongkho mwkhang. Hambai dara nono. Hello, Kuku. Hello. Talk to me, Kuku. Ayang se ayang. Nwng to tongthokjak kha. Nok tangma rok nugwi. Tongthokjak kha. Khwna bo nwng hai kheno tongthokjaknai da. Kuku nwng chwng thangwi kapnai da. Kabya? Nwng kapna hin sama khe Kuku. Kapnai di sakhe de. Kabya? Oh, kabya phukbo. Hingke chwng thangsinai nogo Kuku. Nwng tini thangsinai hingke chwng. Thangkha do? Thangnai? Thangya? Ni kok bujiliya Kuku. Tam hingka? Sala? Abo thangnai. Bol thung. Chwng Kuku bai khwna shooting khai phuru naina phaina do Kuku. हमारे हीरोइन बहुत नाच कर थक गया। Khwna shooting bahai? अच्छे से करो, अच्छे से करो। छः, सात, आठ, धा, धिन, धिन, धा, धा, तिन, तिन, ता, धा, stop। एक, दो, तीन, चार। Ready, हाँ, expression। एक, दो, तीन, चार। एक, दो, चलो। चार। Hari, चलो। Tini ni vlog aswk nang nai, hinkhe tini ang Jotono, jehetu lack of time ni bagwi ang malai rwmaliya joto bai, hinkhe next vlog o, vlog 2 o blanket ni ang norokno jotono malai rwnai, makeup artist, hinkhe tei cameraman, hinkhe hero, heroine rokni joto bai no ang norokno malai rwnai, hinkhe norok nai tongdi, omo khe Koko. Koko, bye hindi. Ani viewers rokno bye hindi. Bye hindi. Bye. Thanks for watching. Hai khe norok Welcome. Hai khe norok norok nai hamjakma rwi tongdi. Stay safe, stay healthy.